Wel, y tambe den un otro topico, den e ultimo segmento di Un Tiki Mas di nos Dushi Papiamento, nos a siña bo ki ora ta usa C of S como e zonido di S. Wel, ban wak si boso haci esaki corecto. Den nos último segmento di Papiamento nos a enfoká riba e uso di lèter C i S komo zonido s. Komo tarea mester a kompletá e siguiente palabranan segun regla di ortografia, sivil, disparsé, servisial, selebro i sensiyo. Bo tabatin e korekto? Sigui praktiká i hasi bon uso di e reglanan di ortografia, pa asina nos kuida nos idioma. No lubidá di sigui nos segmento di un tiki mas di nos dushi papiamento tur djamars den Notisia Awenochi. Bo ta tin nan korekto? Kada bes bo ta siña un tiki mas den sekshon di un dushi papiamentu ku nos tin pa bo i nos ta bai tin muchu mas. Asina ta keda pendiente i hopi hende ta keda pendiente pa esaki pasobra ya nan tambe ta siña no kosnan ku bo ta ta. Bo ta siña un tiki mas, konan ku bo no ta ta sa. Bueno, sigur ku si.